Hi guys. Lona lisemandleni, lisemikhonweni, kasibuthane ngwane, kasibambisane ngwane, kasikutulisane ngwane. Lona lisemandleni, lisemikhonweni, kasibuthane ngwane, kasibambisane ngwane, kasikutulisane ngwane. Thatha longwe ugijime, yemulomusha sutigcini. Thatha longwe ugijime, yemulomusha sutigcini. Thatha longwe ugijime, yemulomusha sutigcini. Thatha longwe, thatha longwe. Ngede ngasala masakha kwet ngoba imiswilili banwa yisinkwet mine vise lokwenda umculo sinkhwaset nyalo lesike sicalo ngikhashane nesiphetfo ngani ngifuna imali, ngifuna tiki, anginendzaba netepolitiki, sangufikile umuva ngetiki. Yeah, I mean this, I'm a 2K generation with the first world generation. Man, the dream is to earn up on TV and I see a view. Qinisile lapho ngibambe khona, ngiqinisile, soketshela naleli maswelele to the pipeline yaka first world. If umdala vumile ke nshelele, gotta praise fika sokuphelele. Ugijime, yemulomusha sutigcini. Thatha longwe ugijime, yemulomusha sutigcini. Thatha longwe ugijime, yemulomusha sutigcini. Thatha longwe, thatha longwe. Yasithathe ngwe akanakungoti etiko kati ake athiswe kubonga emadloti mveli ngithanda ungivikeleke kuto netingoti ngike ngithi kuphuma ngale ngiphumelele ngibe netindondo ekhaya kuke kujabule gogo sithula umthwalo ngemasiko ngalete emakhono awungwe phezu kwemkhono awutempulo netinkondlo awuke busika nehlobo hhayi-ke anginiva nhlobo bosihlobo sekuyacaca singemabhaca basatobhaca. I'm right here, baby, samakhosi. I came here ngifase nemafosi awukhofe ngoba wena ulele. I'll go there ngoba wena usele khoneni lapho wena usele. Lona lisemandleni, lisemikhonweni, kasibuthane ngwane, kasibambisane ngwane, kasikutulisane ngwane. Lona lisemandleni, lisemikhonweni, kasibuthane ngwane, kasibambisane ngwane, kasikutulisane ngwane. Thatha longwe ugijime, yemulomusha sutigcini. Thatha longwe ugijime, yemulomusha sutigcini. Thatha longwe ugijime, yemulomusha sutigcini. Thatha longwe, thatha longwe.